matou faitau eseese ai. Ia, e ui lava o lea, o le latou lava lea tiute, o le faauigaina o Tulafono a le Palemene. O le a lava la se matou faitau eseese, ae le mafai lava ona tuua, leaga o latou ma le latou tiute lea faale-Faavae e latou te faauigaina ia Tulafono. Afai foi e faauiga sese, e le fai se mea tatou te popole i ai. O le aso ma le filiga o le aso ma le matainatila. E i ai lava le tatou toe foi atu i le lumanai, toe faasao uma lava mea ia e faaletonu. A o a lava mea e tupu mai i le taimi lenei, e lava ia i tatou le onosai ma le faapalepale. Ae lafo pea i le Atua, e i ai le taimi o le Atua e faasaosao ai mea faaletonu. A o tulaga i le nonofoai o le Malo ma lala e tolu, ua uma foi ona ou talanoa mai luga o faasalalauga, o le tolu lea, o le Pule Faatonu, o le Palemia lea ma le Kapeneta, o le Faamasinoga, o le Palemene, lea ua vaetolu i ai le power. E tofu lava le lala ma si fasi power. E le tatau i le isi malosi ona aapa atu fua i le malosi o le isi. I le taimi la lenei ma le anoano o le mau felaasa'i lea ua i ai, na o le pau lava le mea e faasao ai, o le matou faaaliga lea ua fai soo, seiloga e toe foi le HRPP i totonu ona toe faasao uma lea o mea ia e faaletonu i le taimi lenei. Ae tatou onosai, tatou onosai pea ma tatalo i le Alii. Ia, e i ai lava le taimi e sau ai le malamalama, ia ona tatou agai lea e faatino o tatou tiute i le tulaga o le faasaosao o mea faaletonu. O lea tatou te i le lalolagi. Ia, o le fetalai lo tatou Alii e tupu lua ai le saito ma le titania. Ia, o se manatu lea i lenei po mo le tatou feiloaiga. A o tulaga o paia ma mamalu o le tatou po lea ua taoto, e le toe oo i ai sau upu. Ia, o paia lava ia e Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti e tumau. Paia foi i Aiga ma latou Tama, ma le puipuiga a tulatoa o aiga e tumau. Leai lava se iota e toesea pe a le oo i ai se matou tala. Ia, ae tainane foi le tapuaiga a le aufaigaluega paia a le Atua o lo o latou faanonomanu, ia, aua le manuia auiluma o le tatou atunuu. Ae matou te alolofa tele mai i la outou tapuaiga mamao atu i Niu Sila nei. Sa i ai le faamoemoe e afea le po lenei ona e faafuaseia le logo mai e oso mai i inei. Sa faapea lava e osa. Ia lea ua foi ua tele ai foi le taimi alu i le tatou feiloaiga i lenei po. Ia o a foi ia tamaoaiga ua faagaogaoina ona o lenei itula afiafi, ia toe faatutumu e le Atua ae tau i luma se tatou ai. Le faamoemoe ia maua pea le soifua laulelei. Taeao ea ona matou toe tuua foi lea o le mea nei, ia ma o atu ai i Ausetalia e tusa ai o le valaau. Ia o au ou te le o iloa, e i ai taimi e fai ai galuega a le Failautusi. A o le Failautusi foi o lo o i ai nei, o le isi lea Failautusi e foi e pisi tele i mea o galuega faapenei o le fesootaiga ma vaega uma o le tatou mafutaga. Ia ou te te i lava i le logo mai foi i le naunau o le faamaopoopoga o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, a o lena foi la e faateia ai au i le tatou feiloaiga i lenei po, ia, ae o mea lelei uma lava. Ae manaia foi lou omai tatou feiloai, ona o lea ua outou vaai atu ua ou savalivali mai, ua maua foi se malosi. E talosia ia aveave ai pea le malosi ia, o lea ua toeitiiti oo atu i le 80 o ou tausaga. Ia, a o lea lava e lelei lau savali, na o le leo foi lea o au e pei ua tau tae teisi, ia a o lea e maua le malosi e tauave ai pea tiute e pei ona tofia ai matou e le tatou Matai Sili. Ae ia faamanuia mai le Atua i lenei po, ia ma le lagi i lena itu o le tatou malu. Ia faapea foi ia tina nei o le tatou mafutaga, aua foi ne i solo le fue pe gau le tootoo ia te outou o tootoo uli ma tootoo sina o le tatou atunuu, aua ia Tumua ma le usoga a Puleono i Salafai, o outou o lo o teu ai ia upufai o le tatou atunuu ma le tou galuega faifaipea aua le tausia o tapaau nei o lo o outou faafeagai. Ia, manuia tele le tatou po.